kosong ka? Seng, salah. Seng. Itu tuh tadi macam tinggi dia kepala. Hah? Dia sebenarnya bapak kan, dia tunggu dia di sana. Oh, sudah. Oke, oke. Di apa ini lari, Bu? Di Cililin. Di Denpasar. Iyo, ini di Cililin. Lari. Orang tuh kata dia banyak orang tuh bikin maminya. Macam-macam sekarang orang berstatus gempa bersih, gempa seperti kenapa? Ambil catat. Seng ada seng sini. Yang ada sih cuma minuman, kalau seng, seng ada di minuman. Oh, yang di Tapulonjo itu. kalo gempa sadiki terasa. Iya, pasti. Baru nanti sore-sore, dia su pucat. Siang-siang, kan? Tiba-tiba. Ya, itu. Ini kan udah bunyi, kan goyang, goyang. Oh, goyang. Bisa, kayak mau jatuh gitu. Kalau saya kan coba nih. Cuma beta yang rasa gempa itu yang tanggal 26 to, habis itu tanggal berapa yang besar, ya? Iya, tanggal 26. Yang siang itu. Hari Jumat itu. Habis Jumat to? Iya, Jumat. Iya, habis Jumat to. Tanggal berapa itu? Beta mo pi makang papeda, iya. Beta su kasi uang dari kamera to, makang papeda e, ini beta makang siang. Tapi di sini, ini tua. Pas beta masih rumah begini, dong pung anak di atas sofa to, "Eh, kamu kalo tau di atas sofa mo mengungsi ke mana ini?" Jadi, saya itu siap-siap saja. Pas beta malangkah begini, dia goyang lagi. Beta lari kaluar. Itu beta terasa batul, barang rumah dia pung plafon randa to. Bagaimana ini? Dia latihan sama-sama saya lai. Hah? Dulu sama-sama. Dia kaget ke sana, dia bilang, dia lompat gitu. Mati. Berapa? Tiga kanan. Tiga kanan. Tembok tengah ka? Iya, iya kan. Babunyi sudah, babunyi, babunyi. Babunyi enak. Dia bilang keras, dia tidak datang. Capek siapa? Tadi biking apa? Wah. Cewek apa nih? Masuk. Oh, itu sabarang saja, dia angkat tasambung belakang kapan mo ambil kapala mo. Paling kurang cepat. Oh.